jienv. Daaih taux naaiv nza'haaix deix daaih oc. Hnangv naaiv mbuo jiez gorn baaux nzung oc, mbuo baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh oc, mbuo a'hneiv haic, kungx duqv buatc mbuo yiem beiv hnangv liuz, dongh taux naaiv mbuo juangc mv dauh leiz-baaix gengh longx haic, jorm hnyouv duqv buangh mbuo jiu-baang muoz-doic yietc zungv, weic mbuo maaih dauh dauh Tin-Hungh daaih taux naaiv Janx-Taiv Guoqv daaih, Taiv deic-bung daaih oc, mingh nziaauc norm dorngx, mv baac yie mv ndongc hnangv mbuo taux mbuo leiz-baaix dorngh, mv baac mbuo jiu-baang doic naaic gengh haiz buatc mbuo ganh nyei mienh nyungc, a'hneiv haic, jorm haic hnyouv, laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ninh en yaac ceix fuqv bun taux njiec mbuo naaiv jiu-baang gengh buatc deix yaac oc, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo i hmuangv mbenc duqv i diuh nzung daaih caux jienv baaux, caux jienv baaux nor, deix baav mbuo. jienv yie mbuo zuangx doic. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix maaih baengh orn nyei. Yaac norm leiz-baaix oc, lengc jeiv nyei laengz zingh Tin-Hungh oc, weic gorx mbuo oc, dorc mbuo. Aengx laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv dorc Lai oc, nzuonx daaih yaac caux jienv mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix fih hnangv nyei. Mbuo duqv dauh siang-นักดนตรี oc, มือกีตาร์ ตัวเล็ก daaih caux mbuo oc. Ih hnoi ninh mbuo nyei siang-มือกีตาร์ Hnangv naaic caux jienv mbuo, hnangv naaiv hneiv zipv oc, hneiv zipv dauh dauh oc, laanh laanh mienh dongh daaih caux jienv mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Dongh mbuo maiv gunv hnangv mbuo gorngv nor oc, maiv gunv mbuo yiem haaix, da'faanh mbuo buangh doic oc, buangh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, haaix zanc mbuo zuoqc nyei oc, buangh doic naaiv nyei ziangh hoc hnangv. Hnangv naaiv, hnangv dongh yie gorngv taux oc, gorngv taux yiem wuov norm hnoi oc, gorngv wuov norm leiz-baaix yie mbenc nyei gorngv yie oix dorh mbuo benx lengc jeiv nyei daux gaux hnoi oc, benx daux gaux hnoi. Weic zuqc za'gengh maaih camv nyungc nyei dongh mbuo jienv nyei oc, horpc zuqc daux gaux weic. Weic zuqc maaih deix mbuo mv hiuv oc, mbuo mv hiuv gorngv benx hnangv deix nor. Mv baac yiem duqv mingh bieqc ninh mbuo wuic oc, ninh mbuo caangh laangh nyei jauv nor, gorngv ninh mbuo gorngv daaih nor maaih camv nyungc nyei za'gengh mbuo horpc zuqc hietv hnyouv oc, hietv jienv hnyouv daux gaux weic. Weic zuqc nyungc-nyungc ninh hnangv nor เกี่ยวข้อง caux mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh nzengc. Ih hnoi oc, ih hnoi yie oix dorh jienv mbuo hnangv gorngv nor se benx hnangv jangx daux gaux nyei hnoi nor oc, mbuo mangc taux ih hnoi daux gaux nyei jauv oc, yaac daux gaux nyei hnoi. Bun mbuo koi yietc yiemc Ging-Sou hnangv ndaangc, yiemc Ging-Sou ndaangc se yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang, maaih deix haih guih nyei oc. Jueiv nor haih guih nyei janx waac. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 เธสะโลนิกา บทที่ 5 Yiemc hnangv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang oc. Gorngv taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa nor maaih deix cai zuqc mi'aqv. Yiem, yiem. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 17 yiemc oc. Hnangv nyei, mbuo doqc i nzuonx. 1 เธสะโลนิกา บทที่ 5 ข้อ 17. Buatc nor mbuo doqc mienh nyei oc, mbuo doqc mienh nyei gaax. Ih ndorm maaih camv yiemc Ging-Sou oc, maaih camv yiemc Ging-Sou nyei dongh yie oix dorh mbuo lomh nzoih mangc oc, manc-manc mangc jienv mingh liuz mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou liuz mangc haaix liuz dangh mbuo taux wuov norm หัวข้อ oc, ih hnoi se lengc jeiv nyei oix bun mbuo hnangv naaiv zoux. Hnangv naaiv nor mbuo doqc ndaangc se doqc wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Buatc nor lomh nzoih, lomh nzoih doqc oc, yietc, i, buo. Yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Aengx doqc nzunc. Yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Janx nyei hnangv nor gorngv. Aengx doqc nzunc oc. จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ nor, mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh longc meih nyei waac daaih njaaux yie mbuo. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo haih bangc meih Ziouv Tin-Hungh weic yie mbuo daux gaux nyei waac, weic yie mbuo oix ziouc meih Ziouv Tin-Hungh nyei. Laengz zingh meih, tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih hnoi bun yie mbuo haih bieqc hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac za'gengh dorh mingh longc yiem yie mbuo ziangh maengc duqv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo yiem naaiv norm qangx. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie duqv doqc yiemc sou nor, ninh maaih yietc dauh fu'jueiv oc, ninh gorngv maaih yietc dauh fu'jueiv. Ninh nyei fin-saeng gorngv heuc ninh mingh tengx zorqv dangh fin-saeng nyei Ging-Sou oc, yiem aqv nor. Ninh ziouc mingh tengx ninh fin-saeng zorqv Ging-Sou. Mingh zorqv aqv, fin-saeng mv duqv buon oc, mv duqv buon liuz nor, ninh nanv jienv ninh fin-saeng nyei Ging-Sou daaih. Liuz nor, maaih paaiv zeiv ndortv paaiv mingh. Ninh ziouc nzuonx mingh oc, zorqv daaih, liuz ziouc zorqv daaih mangc, oix hiuv gorngv gu'nyuoz fiev gorngv haaix nyungc nor. Ninh ziouc doqc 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 liuz, doqc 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 jienv mingh oc, buatc maaih สมาชิก nyei mbuox. Liuz doqc doqc jienv mingh, o, taux ninh nyei mbuox. Liuz taux ninh nyei mbuox liuz, ninh ziouc mangc gaax, maaih haaix nyungc lengc jeiv oc, maaih haaix nyungc lengc jeiv. Hnangv naaiv nor ninh ziouc mangc gorngv, o, jangx duqv gorngv dongh ninh, dongh m'deix m'paaiv zeiv dongh fiev jienv naaic ninh nyei, hnangv nor, benx dongh ninh oix bun weic daux gaux weic ninh wuov. nyei waac oc, dongh ninh saeng fiev jienv. Hnangv naaiv nor ninh ziouc mangc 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 mingh maaih สมาชิก nyei mbuox nzoih nzengc aqv. Hnangv naaiv ninh ziouc maaih hnoi ninh ziouc mbuox ninh nyei doic, mbuox ninh nyei doic gorngv, Ih hnoi yie la'kuqv daux gaux yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc haaix nyungc? Yie hiuv duqv gorngv maaih yietc dauh daux gaux weic yie nyei. Zeiz nyei fai? Maaih haaix dauh? Ninh fin-saeng daux gaux weic ninh nyei. Hnangv naaiv nor, ninh la'kuqv daux gaux mv benx nyungc. Hnangv naaiv ih ndorm naaic gaax mbuo haaix dauh a'ndorm jiez sin daaih taux ih hitv gaengh duqv daux gaux yietc nzunc? Maiv doic sung gorx oc. Maaih deix nor camv-nzunc aqv loh. Daux gaux aac, jiez sin daaih oc, lungh ndorm nziouv nyei jiez sin daaih daux gaux, maaih deix nyanc hnaangx daux gaux oc. Camv lorqc aqv. Taux ih hitv nor maaih deix buo biei nzunc aqv. Liuz mbuo bieqc taux naaiv zoux leiz-baaix nor yaac daux gaux oc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longc jienv nyei oc, longc jienv nyei. Naaiv Ging-Sou ninh camv yiemc Ging-Sou oc. Yiem Siang-Ging-Sou hnangv gorngv taux daux gaux nyei jauv nor camv nyei. Hnangv naaiv bun cing bun mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux nyei jauv naaic za'gengh longc jienv haic yiem mbuo nyei ziangh maengc oc, maiv haih dangx. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daux gaux naaic mbuo ziouc mbuo nyei Tin-Hungh aac, mbuo ganh zatv mbuo ganh njiec, mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih qaqv haih borngz hengh oc, mv maaih qaqv haih borngz duqv hengh haaix nyungc, mbuo ziouc zatv mbuo ganh njiec, mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Yiem Singx Nzung Sou 100, yie doqc bun mbuo muangx janx nyei. Singx Nzung Sou yie doqc naaiv 10 ndaangc oc. Singx Nzung Sou yie doqc janx nyei บทที่ 9 ข้อที่ 10 ninh gorngv, บรรดาผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ต้องวางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ บรรดาผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ต้องวางใจในพระองค์ Dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv ninh nyei mbuox nor, mbuo haih bangc ninh. Hnangv yie caux mbuo camv nzunc gorngv nor, Tin-Hungh nyei mbuox mv zeiz mbuo heuc Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv mbuo mienh waac hnangv naaic heuc. Mv baac zien-zien ninh mbuo loz-waac nor, ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei oc. Maaih yietc joux waac heuc ninh mbuo Tin-Hungh hnangv deix nor hnangv deix nor heuc. พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ninh mbuo gorngv oc. Maaih camv nyungc nyei. พระเจ้าผู้จัดเตรียม maaih camv nyungc nyei. Hnangv naaiv ninh mbuo nyei loz-waac. Yie ganh doqc daaih nor, fungx nzuonx fin-saeng mingh aav lamh nzengc loh, sorc jangx duqv deix. Mv baac dongh mbuo qiemx zuqc nyei พระเจ้าผู้จัดเตรียม oc, เยโฮวาห์ยีเรห์ nor, ninh จัดเตรียม camv nyungc nyei. Hnangv naaiv Ging-Sou ninh gorngv บรรดาผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ oc. Mbuo butv baengc mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh duqv weic zuqc พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ mbuo nyei แพทย์ผู้ประเสริฐ oc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo bueix nyei ziangh hoc mbuo mv jangx taux hingh, mv jangx taux korv lorqc, mbuo benx พยาบาล hnangv, mv zeiz แพทย์ผู้ประเสริฐ. แพทย์ mba'ndaaix hnangv. Gaeng mienh mingh doqc jienv แพทย์ mba'ndaaix hnangv, mv zeiz แพทย์ผู้ประเสริฐ. Mbuo nyei แพทย์ผู้ประเสริฐ se hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo haih bungx hnyouv duqv nyei Ziouv Tin-Hungh. Aengx maaih yietc yiemc yiem wuov Singx Nzung Sou 84 zaang oc. สดุดีบทที่ 84 ข้อ 12 สดุดีบทที่ 84 ข้อ 12 ninh hnangv naaiv gorngv, ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธา บุคคลที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธา บุคคลที่วางใจในพระองค์ก็เป็นสุข Ninh gorngv hnangv naaiv, dongh bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, hnangv nor, duqv njien-youh orn-lorqc, duqv baengh orn, weic zuqc nyungc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, dongh mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh se weic mbuo oix ziouh ninh, mbuo oix bangc ninh. Camv nzunc mbuo baaux nzung gorngv Ziouv zoux ndaauv faaux dorngx nor, buangh zuqc haaix nyungc mbuo kungx oix ganh borngz hnangv, mv zeiz bangc Ziouv oc. Hnangv naaiv, mbuo ih hnoi oix lengc jeiv nyei dorh mbuo se oix ziouh Tin-Hungh nyei hnoi, bangc Ziouv Tin-Hungh daux gaux weic. Maaih camv nyungc nyei dongh yie oix dorh mbuo daux gaux weic. Da'yietv nyungc mbuo koi yiem wuov Matv^taai Sou da'juov zaang. Ih hnoi nor dorh mbuo koi Ging-Sou camv nyei oc. Duqv gaengh maaih longc duqv. Manc-manc koi jienv mingh Matv^taai Sou da'juov zaang, 37 taux 38 yiemc. Matv^taai Sou da'juov zaang, 37, 38 yiemc. Buatc daaih nor mbuo lomh nzoih doqc oc, tengx jienv doqc. Matv^taai Sou da'juov zaang, 37 taux 38 yiemc wuov. Yietc, i, buo. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv, mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv Ih zanc hnangv ih zanc nor, maaih deix gorngv beqv haic, gong beqv haic oc, weic hnyouv mbiauh zuoqc nzengc aqv. Aengx siou gauh donx nzengc naaiv nor, biouh nzengc aqv, ndortv nzengc aqv, norqc nyanc nzengc aqv oc. Dangv duqv aqv. Hnangv naaiv fih hnangv nyei, naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Zuoqc nzengc aqv loh, mbiauh aqv. Hnangv naaiv gong-mienh sorc zoqc nyei, zeiz nyei fai? Naaiv ninh gorngv gong-mienh zoqc nyei oc, zoqc nyei. Hnangv naaiv nor lengc jeiv ih hnoi yie oix bun mbuo da'yietv norm mouz gorngv se mbuo oix daux gaux weic dongh maaih buonc fu-sux Tin-Hungh nyei, zoux Tin-Hungh nyei oc, zunh doz mienh fai missionary fai oc, dauh dauh mbuo horpc zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Lengc jeiv nyei yaac daux gaux weic mbuo oc, bun mbuo maaih buonc nyei tengx jienv, tengx jienv zoux naaiv deix gong-mienh oc. Benx naaiv deix gong-mienh se tengx jienv ผลักดัน, tengx jienv สนับสนุน. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei oc, oix bun mbuo daux gaux weic se daux gaux weic ผู้รับใช้ oc, ผู้รับใช้ missionary mbuo hnamv mangc gaax mbuo ziangx taux haaix dauh zunh doz mienh lengc jeiv oc. Hnangv naaiv mbuo yiem naaiv janv nor, haaix zanc maaih ผู้รับใช้ zoqc nyei. Se gorngv mbuo aengx mangc njiec ndiev korng-laang nor, se gengh gauh zoqc aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Gong-mienh se gengh biaux nzengc mi'aqv loh. Zengc lingh ndeic hnangv guangc jienv haav oc, maaih i buo nzong lingh guangc jienv haav, mv maaih mienh siou aqv oc, mbiauh zuoqc nzengc aqv. Hnangv naaiv nor, se gengh qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc mbuo horpc zuqc daux gaux weic oc, zoux Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux Tin-Hungh gong nyei mienh oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang oc, da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. 1 ทิโมธี บทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4. Buatc nor mbuo njoih tengx jienv doqc, yietc, i, buo. Hnangv naaiv, da'yietv yie kuinx meih oix zuqc tengx maanc mienh tov Tin-Hungh, oix zuqc weic ninh mbuo daux gaux, ziouc Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, yaac oix zuqc weic zuangx hungh diex caux yietc zungv zoux gong gunv baeqc fingx wuov deix daux gaux, bun mbuo maiv maaih sic haic baengc nyei mienh, ziouc haih longx-longx nyei zaangc Tin-Hungh. Laanh yaac taaih laanh. Hnangv naaiv daux gaux se longx nyei, yaac horpc mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix maanc mienh duqv njoux, yaac oix ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Dongh yie oix dorh mbuo daux gaux weic da'nyeic norm mouz korv se daux gaux weic ih zanc mv gaengh daengx dangv oc. Mv baac hnamv daaih biaux mv duqv hungh dorn oix zuqc faaux daaih zoux mbuo nyei hungh diex oc. Hnangv naaiv mbuo nyei hungh diex gorngv lorqc ndortv mingh liuz, aengx jangx taux mbuo nyei รัฐบาล oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei gorngv mbuo horpc zuqc weic naaiv deix mienh daux gaux, zoux hlo nyei mienh caux mbuo nyei hungh diex. Hnangv naaiv mbuo haaix jangx hungh diex ndortv mbuo mv maaih hnyouv jiouc gorngv caux mbuo oc. Hiuv duqv gorngv ninh zoux mbuo nyei hungh diex gunv mbuo hnangv. Mv baac zien-zien nor hnangv mbuo mingh daux gaux wuov ndorm ha'leic oc, mbuo gapv zunv doic yiem naaic daux gaux nor, maaih, se gorngv mbuo hiuv duqv nor, ninh jiouc gorngv caux mbuo dong dong deng deng nor oc. Weic zuqc haaix nyungc? Zinh ndaangc hungh diex yiem, mienh gorngv yiem Swiss oc, yiem Swiss daaih caux da'laaix yiem wuov norm guoqv wuov. Yiem Swiss nyei ziangh hoc nor ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv nor maaih missionary caux ninh zoux gong. Naaiv nor ninh yaac hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mv zeiz zoux waaic nyei mienh oc. Ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo nyei dongh ninh mbuo zoux cuotv nyei nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv naaiv nor hungh diex yiem jienv nyei cangx nor, yiem jienv nyei ziangh hoc nor, ninh paaiv njiec daaih mv bun haaix dauh kuatv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv bun maaih haaix nyungc caux mbuo, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc ศาสนพิธี, mv maaih haaix nyungc nyungc caux mbuo. Hnangv naaiv nor, liuz ih zanc hungh diex ninh ndortv njiec mingh nor, dangv faaux daaih nyei mbuo maiv hiuv aqv, wuov ndaangc nyei jauv. Liuz aengx yietc nyungc dongh lungh jienv nyei jouc gorngv caux mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. คณะ, mbuo nyei คณะ se สหกิจ oc. สหกิจคริสเตียน naaiv mbuo maaih ปัญหา weic zuqc haaix nyungc? Ih zanc tov zuiz saeng-kuv aqv. Juv zungv maaih พรบคุ้มครอง aqv. Zeiz nyei fai? Meih ndiqv juv nor nziex meih zuqc baatc 2 waanc, meih mborqv yietc dauh mienh zuqc baatc 500. Zeiz nyei fai? Juv zungv maaih gauh maaih jaax-zinh mbuo. Hnangv naaiv nor, ih zanc juv zungv maaih พรบคุ้มครอง, คุ้มครองสัตว์. Mv baac hnamv mangc longx oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ih zanc mv gaengh maaih haaix nyungc คุ้มครอง dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv. Hnangv naaiv nor gengh lungh jienv haic. Hnangv naaiv nor dongh mbuo Zoux leiz-baaix naaiv ih zanc oc, se gorngv hungh jaa oix daaih nyauv mbuo, mv bun mbuo yiem naaiv gapv zunv doic zoux leiz-baaix yaac duqv nyei, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mv maaih haaix nyungc bun korngx mbuo oc. Hnangv wuov dauh fin-saeng, Gaeqv Fuqv fin-saeng ninh gorngv nor, dongh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv ih zanc naaiv, mv gaengh funx gorngv benx ศาสนพิธี, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mv gaengh maaih haaix nyungc bun korngx mbuo oc, bun korngx mbuo. Hnangv naaiv nor, dongh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv, mbuo funx gorngv mbuo benx แค่พิธีกรรม oc, ขนบธรรมเนียมประเพณี hnangv. Dongh mbuo zoux naaiv benx ประเพณี hnangv. Hnangv naaiv nor mv gaengh maaih haaix nyungc bun mbuo. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei oix bun mbuo daux gaux weic se daux gaux weic dongh zoux hlo nyei oc, zoux hlo nyei รัฐบาล oc, hungh diex, dongh oix faaux daaih zoux hungh diex nyei mienh. Liuz lengc jeiv nyei jangx taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bun dongh ninh mbuo เสนอร่าง พรบ naaiv haih maaih ผ่าน ผ่าน mingh haih คุ้มครอง duqv mbuo oc, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic nyei oc, bun mbuo haih maaih naaiv deix พรบ คุ้มครอง jienv mbuo oc. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac horpc mbuo nyei leiz, yaac horpc hungh jaa nyei leiz. Hnangv naaiv mbuo leiz weic naaiv daux gaux oc, daux gaux weic hungh diex, daux gaux weic รัฐบาล, daux gaux weic อบต. พ่อหลวง, nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih zoux hlo nyei mienh oc, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh hnangv naaiv hietv hnyouv taux mbuo zoux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaiv yiem Matv^taai Sou 5 zaang 44 yiemc, yietc, i, buo. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei fih hnangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix. Oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuo doqc yiem gu'nguaaic taux ga'ndiev nor, Ziouv Yesu njaaux taux jaauv win nyei jauv se haaix nyungc? การตอบแทน oc. Camv nzunc nyei gorngv taux caux mbuo, haaix dauh oix zoux nyungc mbuo nor, mbuo zungv haiz oix ตอบแทน ninh mbuo oc. Maaih koiv fangx nor zinh ndaangc ninh mbuo koi bun mangc, a'hmuangx wuov mbuo kaux mborqv meih deix naaiv, yie duqv mangc lorqc, ndorm buatc ga'tim buonc, yie cingx daaih buatc, yie cingx daaih buatc hnangv gorngv mbuo kaux aengx suov nyatv nor, buatc ga'tim buonc. Hnangv naaiv nor maaih yietc koiv fangx ninh นักมวย aac, maaih yietc dauh zuqc fu'juonh nzuei jienv naaiv oc, pien, pien nzengc mingh. Ninh mbuo fiev jienv gorngv, การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ nor se fai? Zeiz oc, mbuo รับ nor zanc mv nangc maaih ความสุข aqv. Hnangv naaiv mbuo dorh baan mienh zoux nyungc mbuo, mbuo zungv oix jaauv win bun ninh mbuo, zeiz fai? Mv baac naaiv Ziouv Yesu ninh yietv jiez gorn njaaux mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh hnangv jangx njaaux siang-sienx nyei mienh nor. Hnangv naaiv ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc hnangv ninh nor zoux bun mienh duqv buatc oc, Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaiv yietc nyungc dongh mbuo longc jienv nyei se naaiv oc, yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Hnangv naaiv yiem hnyouv hnamv, mv dungx gorngv cuotv. Dangh mienh hiuv gorngv mbuo maiv oix haaix dauh. Yiem hnyouv hnamv, mangc gaax naaiv laangz, yiem naaiv laangz ndaangc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv mangc gaax ga'hlen nyei mienh oc. Dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnamv taux haaix dauh? Mbuo yietv naaiv gorngv nor maaih deix buo biei laanh mienh hnamv taux yietc laanh mienh dongh gan nzengc aqv. Zeiz fai? Mbuo horpc zuqc tengx naaiv deix mienh daux gaux. Hnangv naaiv Ging-Sou gengh zien hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo daux gaux bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daux gaux bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei ความคิด, mbuo nyei ziangh maengc oc. Daux gaux weic naaiv deix mienh, bun mbuo daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx nyei mienh. Yiem mbuo naaiv laangz maaih i buo buonc mienh, biei buonc mienh oc, dongh maiv gaengh sienx nyei hnangv. Hnangv naaiv nor mbuo laangz faix nyei, mbuo sienx nzengc aqv, mv baac mbuo korv-lienh haic dongh mv sienx nyei mienh, zeiz nyei fai? Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc, bun ninh mbuo sienx caux mbuo dongh daaih dongh waav oc, fih hnangv mingh nor, hnamv daaih haaix nyungc ปัญหา yaac mv nangc maaih aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, ninh mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv mbuo nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh caux sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv waac nor haih bieqc hnyouv duqv oc, zeiz nyei fai? Mbuo caux ga'hlen nyei mienh dongh mv sienx nyei nor gorngv aqc duqv bieqc hnyouv haic oc, weic zuqc mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nzie jienv. Hnangv naaiv nor mbuo weic naaiv deix mienh daux gaux oc, weic naaiv deix mienh daux gaux. Daux gaux weic dongh mv gaengh sienx nyei mienh, yaac dongh hnangv nor Ging-Sou gorngv zoux doqc mbuo nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo mv duqv zoux doqc mbuo lorqc, mv baac mbuo korv-lienh ninh mbuo oc, mbuo korv-lienh ninh mbuo weic mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei lingh wuonh, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo hnamv gaax oc, mbuo nyei laangz, mbuo nyei hmuangv doic, gorx-youz, yiem go nyei dongh mv gaengh sienx wuov, mbuo yaac maaih hnyouv oix korv-lienh ninh mbuo, oix daux gaux weic ninh mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaiv nor mbuo longc naaiv norm qangx oc, daux gaux weic dongh mbuo hnamv taux nyei, dongh mbuo mv gaengh sienx taux mbuo. hnangv. Liuz hnamv taux mbuo nyei doic fai orqc, haaix dauh, mbuo jangx taux ninh mbuo nor, mbuo longc naaiv norm caux daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo cuotv ข้อที่ 5. Fi^lipv^bi บทที่ 1 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 5 oc. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Buatc nor mbuo lomh nzoih tengx jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie weic meih mbuo laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Yie haaix zanc tengx meih mbuo zuangx mienh daux gaux, yie a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx, weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc, meih mbuo caux jienv zuangx jienv kuv fienx nyei gong zoux. Meih mbuo oc, zuangx jienv zoux weic kuv fienx nyei gong. Hnangv naaiv nor mbuo oix daux gaux weic se daux gaux weic dongh maaih buonc ceix mbuo, maaih buonc สนับสนุน mbuo jiu-baang oc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh weic dongh mbuo zoux daaih naaiv norm jiu-baang hnangv naaiv nor gorx mbuo oc, dorc mbuo duqv nzuonx daaih buatc dongh mbuo maaih buonc caux jienv gapv jienv zoux. Naaiv se mbuo nyei hnangv nor mienh gorngv mbuo nyei suonc se mbuo nyei dongh mbuo maaih buonc oc, caux jienv ceix daaih naaiv norm leiz-baaix dorngh oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc, dongh ninh mbuo maaih buonc fongc horc bieqc daaih tengx mbuo naaiv norm jiu-baang. Hnangv naaiv mbuo daux gaux weic oc, maaih camv norm jiu-baang dongh ninh mbuo maaih buonc fongc horc bieqc daaih tengx jienv mbuo zoux ziangx naaiv norm leiz-baaix dorngh daaih weic oix ceix mbuo nyei sienx fim. Hnangv naaiv nor mbuo weic ninh mbuo daux gaux oc, weic ninh mbuo daux gaux, weic ninh mbuo nyei hmuangv doic, weic ninh mbuo nyei gong, weic nyungc-nyungc. Hnangv naaiv jangx taux mienh lunx mienh camv dauh nyei oc, yaac fih hnangv nyei ninh mbuo yaac maaih buonc oc. Maiv gunv benx lunx mienh mv baac ninh mbuo maaih buonc oix maaih hnyouv fongc horc daaih tengx jienv mbuo. Laaix lengc jeiv jangx taux mbuo nyei jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei oc, dongh ninh mbuo maaih buonc, dongh mbuo maaih buonc caux jienv fongc horc daaih tengx jienv gapv jienv oc, weic Tin-Hungh nyei gong wuov deix. Hnangv naaiv nor, oix hnangv Baulo fin-saeng nor gorngv oc, mbuo jangx taux ninh mbuo nor, mbuo a'hneiv nyei daux gaux weic ninh mbuo oc, a'hneiv nyei daux gaux weic ninh mbuo, bun Tin-Hungh aengx ceix fuqv ninh mbuo nyei buonc gong oc. Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei orv sin wangc siangx oc, bun ninh mbuo za'gengh wangc siangx nyei yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv Tin-Hungh aengx ceix fuqv ninh mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo jangx taux haaix dauh jangx duqv haaix norm jiu-baang oc, maiv gunv jangx mv duqv, mv baac mbuo sienx gorngv mbuo nyei Tin-Hungh hiuv nyei gorngv haaix norm jiu-baang haaix dauh mienh dongh maaih buonc oc, tengx jienv mbuo nyei, ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei jiu-baang gorngv mbuo tengx daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo mv haih maaih haaix nyungc mingh dorh kaenv ninh mbuo, mv baac mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux. ยากอบ บทที่ 5 ข้อที่ 16. Yaagorpc Sou da'hmz zaang oc, 16 yiemc. Yaagorpc Sou da'hmz zaang 16 yiemc, yietc korv hnangv. Buatc nor mbuo aengx tengx jienv doqc yietc korv. Yietc, i, buo. Hnangv naaic, meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Mbuo aengx doqc nzunc. Hnangv naaic, meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Kuv mienh daux gaux maaih qaqv yaac lingh haic. Hnangv naaiv nor mbuo weic mbuo nyei jiu-baang doic oc, dongh mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh mv longx oc, maaih haaix dauh mv longx, mienh gox mienh, mbuo weic ninh mbuo daux gaux oc, weic ninh mbuo daux gaux. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei gorngv mbuo daux gaux weic ninh mbuo, maaih sienx fim nyei daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo nyei baengc duqv haih longx gau daaih oc. Hnangv naaiv bun ninh mbuo henv gau daaih, bun ninh mbuo aengx maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Lengc jeiv oix bun mbuo daux gaux weic mv zeiz mbuo nyei orv sin hnangv dongh butv baengc, jangx taux dongh lingh wuonh butv baengc yaac maaih nyei oc. Lingh wuonh mv nangc maaih qaqv butv baengc oc, ขาดสารอาหาร nyei wuov deix, fai maaih deix mun mingh taatv mingh, mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc. Naaiv deix mienh nyei lingh wuonh sienx fim oc, bun mbuo haih longx gau daaih. Hnangv naaiv mbuo jangx taux oc, haaix dauh dongh mv longx oc, sin zaangc mv longx fai oc, mbuo jangx taux mbuo ganh, se gorngv mbuo nyei lingh wuonh haiz mau haic, haiz mv maaih qaqv, haiz haaix jangx haih butv baengc mbuo kungx daux gaux oc, mbuo kungx daux gaux caux Tin-Hungh bun mbuo haih longx faaux daaih, bun mbuo aengx henv faaux daaih. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih cuotv qiex daux gaux oc, weic mbuo jiu-baang doic, weic mbuo mienh gox mienh. Hnangv naaiv nor.